炸飯，炸飯。暫時吂有下雪，莫講山河先哦，莫殺豬肝燒肉哦，莫講殺你都兩肝紅膽啊，山椒鹽先會來。Tadi saya ambil payung klep itu dari mana? Dari situ. Oh. 你愛去該lokasi摘轉呢？南个。 Pada jam berapa, Pak? 家裡來做來。對，先，你先來來後後。 Laju-laju meh makan. Eh, Pak, ambil HP kami lagi. Kimi, ambil HP kami. Hah? Dekat laci, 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 salon. Lajulah. Nanti orang dah pergi lagi ni. Apalah. Orang bah cuman ambil ni sejak lalu nanti aku simpan je. Aduh. 你啊。Mau Ringo? Mau? Abang Ringo makannya ya. 真係好食，也食。 Kasih salam ya. Iya, Pak. Bau apa, Bang? Kayak bau semangka. Ya. Dedek nak bantu mami kerja salon. Hah? Pakai salon hari. Papi, sepeda Reva ngelaharnya tuh masih kuat kah? Barang Ringo naikkan tadi. Masih. Masih meh duitku gantinya. Apa, Pi? Masih kuat kah kalau Reva dia naik nih? Kuat. Tahu, aku mau main lagi dah. Jam 4 tu ni. Cuba ndak habis pun ndak apa, nanti mama makannya langsung. Ya, selamat. 無命哦，若龍哥變樣變下啦。若龍哥變牛變羊變下啦，煞青哩哈。暫時吂有下雪啦。吂好講殺豬肝燒肉个。暫時吂有落雪啦，吂好講殺龍肝鳳膽个。山椒鹽belacan蕹菜先食得來。該有hasil。將來，將來食過海了。跳都無感覺到講。跳都無敢食甜，甜食啊，變下，變下牛，變下羊了呀。係，該就係先兩個打算過的。Belacan。該蓋个東西啊，該扒哪度會轉啊？東西買都少了。Mesin lancar. Cuma該水毋夠啊，毋夠水啊。該頭無masalah。生豆。點時吂有入食啊，芋頭先生來。無落水啊。水跌下來真啊，肉跌到結點，落下。哎呀，飽。暫時經濟無好，行情行合，師傅帶你做啦，做一身泥厚厚。大家聽你來做。細到高一學緊啊，睇毋係撚痕。細細五步啦，係細細，能夠細細五步大步出骨啊。教佢學做事，分佢知啊，只合了，半合我簽鐳會辛苦無啦。用長馬裡多一拍，用腳坐去過樣啊。一啲撇丁包啊，佢試過了，佢大話佢知了，兩三四話兩萬做樣。會安樂，會苦無，做隻老人簽鐳叫你讀書樣。Jadi自家話，sengaja帶佢去，分佢去latihan啦。分佢都學練習。係佢無練習啊，佢毋知兩萬合無戰中。做一身用泥厚厚个呐，一頭一面一耳空个泥个呐。分佢你無教佢練習，教佢騎衝，佢話毋曉去到，推一隻戰中个地來啦，還無medan tempur啊。佢毋知兩萬合無騎衝个啦，佢毋知兩萬合無對戰。佢毋知兩萬合無對決啊，樣啊。Jadi saya dari usia dini啊，dia還無usia dini啊。Kalau dibiasakan dari kecil dah mulai rajin, ketika besar dia mempunyai sebuah harapan hidup. Apabila kalau manusia sudah malas dari kecil, maka ke depannya dia akan miskin seumur hidup. Sudah terbiasa malas ada. 懶干个人啊，佢大吧，佢翹老。Orang baru habis makan, nantilah. 佢前對𠊎去哦。𠊎教佢對車頭啊，教佢騎水筆啊，教佢裝sedot啊。Jadi撇丁吧，佢毋會試著小李，毋會試著驚死个樣啊。因為了，做這樣个生事，敢毋會做出。Bentar lah, tau ah, santai bah. Tunjukkan mesinnya nih, buka. Ngelak. 暫時還堅持嘛，還堅持啦。還dalam堅持樣啦。Hasil就cuman多多少少。Hasil就cuman多多少少啦。又買成包鹽味精樣有呐。 Ya, bah, lap tu ndak pasti dapat orang giftnya. Topeng itu pasti dia dapat emasnya. Ah, apa lagi? Itu ndak pasti barang, ndak mungkin orang gift sampai dah banyak. Kalau emas kan misalnya kita beruntung ketemu budget, mantap. Ai. Ngapa ndak bantu mami kerja salon meh? Udah, itu bantu nyapu, bantu orang ambil batu es tadi. Oh, bantu, ada bantu nyapu. Bantu ambil batu es juga. Dia kira bantu angkat batu tadi tu. Enggak, ada mau hujan. Kau bikin ni tau eh. Apa? Teh, orang itu bilang apa? Dia jatuh. Dia bilang apa, Dek? Bukannya si Belek dalam kotak ayam. Hah? Ah, kena karma dia jatuh. Ringo, me bingo. Orang ini salah tulis deh kan? Dia bilang apa? Bingo, bingo. Kasih tahu dek namanya apa dek? RIN Siapa, Bang? GGO. Hah? Gimana tulisnya? RINGGO. RINGGO gitu kah? Dek, orang tulis apa tu, Dek? Dia tunggu dulu. Dia bilang dedek apa tu? Bingo, bingo. Bukan, sini. Yang ini, Pak, yang ini. Lopak mi. Lopak mi. Dia bilang dedek ah. Kata dah peduli. Jual bedak. Hah? Jual dedak ke bedak? Dedak. Bau gar. Udah ditimbang ke belum? Hah? Udah ditimbang? Belum. Ada berapa kilo situ? Belum timbang ya? Dek, ambil timbangan yang kecil tu ya. Suruh mami ya, papi timbang dedak tu ya. Aduh, ngapa kau ndak pergi tadi, ndak pergi lokasi? Kau ni. Lupa. Masa lupa? Kau ni kan kepala rombongnya. Masa kau kepala rombongnya lalu bisa lupa? Lupa pergi ke lokasi. Aduh, ha. Ndak ngerupin lagi kau? Masih. Ayo pulang. Dah cukup. Kau mau ngapa? Kau mau nyodot. Tapi ya, apa ya? Kaki mek yang masuk sodot apa ya? Ya, rasa gila. Nanti 12. 世界子啊。 Bingo lah. 世界子，我講世界boy啊。 Yuk, Pak. Ni air minum di sini. Bingo, kepala itu menangguk. Ih, dur. Tanya lah Bingo. Kayak mana? Susah ambil. Ada. Bukan yang besar, yang kecil, yang bentuk ikan tuh. Tahu, ada, tapi susah mainnya. Sempit. Empat MP dia tu. Siapa? Baru MP. Jet One kok, depan Pirelli. Belakang MP. Mana ada MP lagi? Pasti pro. Nah, sakit kalau gosok gigi pakai ni. Ya. Buka nanti. Yuk, Pak. Buka, Pak. Pak timbang dia tak? Aduh. Bantu terus, Pak. 較細錢尾啊，較細貨買放啊。阿妹。 Ni ada bang. Oh. Mata papi itu. 2000。你biasa个買3000呢？哦，2000。哦，買2000个，應該，𠊎biasa个班機一個落3000。Berapa kilo? Tak tahu. Masa ndak tahu kau ni? 1 kilo koma 6. 1 kilo koma 6. 6. 3000。Kilo 6啊。Ah, ni duitnya. Ambil Peggy, jual Peggy. Yuk, berapa? Satu. Dua. Tiga. Empat. Itu ndak sampai 2 kilo ya? Ya. 1 kilo 6 ya. Hah? 2000. Ndak apalah, kasih dia 4000. Gini. Oh, kawan. Mas, lari kita baru datang situ. Lihat lonsi, oke. Ngapa mata kau? 自家去棚仔啦。自家去用个，去棚仔來，去搞仔妹。無變哦，搞風土還搞成樣哦。Ka juga mau sangko mau panja-panja. Hingga lai si ka ki 5點半又轉了，後一先轉了。這老人，老人係無講，無驚冷，無驚苦，無驚社會啦。這個係 Long kasih lift kerja. Ka等有閒閒咧，該𠊎這裡，𠊎這間用WiFi，𠊎無paket啦，該等有閒閒咧，𠊎會做開video分你儕看啦。感謝多多semuanya。